¿Qué pasaría si la niña que rescataste del basurero no fuera humana, sino algo mucho más antiguo, más poderoso y más aterrador de lo que jamás imaginaste? 20 años de amor, sacrificio y silencio. ¿Fueron realmente tuyos? ¿O solo parte de un plan que tú nunca entendiste? Hasta que fue demasiado tarde. El olor era insoportable. Plástico quemado. Comida podrida. Silencio interrumpido solo por el zumbido de las moscas. Don Ernesto rebuscaba entre los escombros. Botellas. Cables. Cobre si tenía suerte. Entonces la escuchó. Un sonido agudo. No era un gato. Era un llanto. Detrás de una nevera oxidada. Cubierta por trapos sucios. Una bolsa negra temblaba. La abrió con manos temblorosas. Y ahí estaba. Una niña. Recién nacida. Los ojos cerrados. El cuerpo frío. Don Ernesto se quitó la chaqueta. La envolvió sin pensarlo. No llamó a nadie. No avisó a las autoridades. Se la llevó. Vivía en una casita al borde del canal. Paredes de madera podrida. Techo de láminas sueltas. Pero limpia. Silenciosa. Le puso por nombre Alma. Años pasaron. La niña creció. Cabello negro como la noche. Ojos grises. Casi plateados. Nunca enfermó. Nunca lloró después de aquel día. Pero tampoco reía. Don Ernesto la cuidó como a una flor. Le enseñó a leer. A escribir. A rezar. Nunca pidió nada. Solo escuchaba. Miraba. Con esa calma que a veces parecía no humana. Cuando cumplió 20, todo cambió. Una tarde, don Ernesto volvió del trabajo. La puerta estaba entreabierta. La casa en silencio. Sobre la mesa, una nota escrita con letra perfecta. Gracias por prestarme un cuerpo. Sintió un vacío en el pecho. Subió las escaleras. La habitación estaba intacta. Pero Alma ya no estaba. Solo quedaba el espejo. Roto. Y en su reflejo. No estaba solo. Se quedó helado. En el reflejo, junto a él, una figura borrosa lo observaba. No tenía rostro. Solo una mancha oscura con ojos blancos. Inmóviles. Penetrantes. Don Ernesto se frotó los ojos. Parpadeó. La figura seguía allí. Giró sobre sus talones. Nada. Nadie. Solo su respiración agitada y el crujir del suelo viejo. Volvió a mirar el espejo. Ahora, la figura ocupaba toda la superficie. Y hablaba. Sin abrir la boca. Su voz llegaba directamente a la mente. 20 años. Suficientes para alimentarse. Ernesto retrocedió. Tropezó con la silla. Cayó de espaldas. Desde el suelo, veía cómo la sombra salía del espejo. Lenta. Como un humo espeso que tomaba forma. No fue bondad. Fue pacto. Y tú lo aceptaste. Don Ernesto intentó negar. Yo solo la salvé. Yo la crié. La sombra se detuvo frente a él. Su voz era un susurro que pesaba más que el silencio. Tú fuiste elegido. Por tu soledad. Por tu vacío. El cuarto comenzó a oscurecerse. Las paredes se derretían en sombras líquidas. El techo desapareció. Ya no estaba en su casa. Estaba en un espacio sin fin. Frío. Nudo. Y en el centro. Alma. De pie. Distinta. Más alta. Más rígida. Sus ojos ahora eran completamente plateados. Y cuando habló, su voz era la misma que la sombra. Gracias por cuidarme, Ernesto. Ahora puedo regresar. Él quiso correr. Quiso gritar. Pero su cuerpo no respondía. Y entonces entendió. Nunca la había salvado. Solo la había albergado. Solo había sido una casa. El corazón de Ernesto latía con fuerza. Pero no sentía su cuerpo. Era como si flotara dentro de una piel que ya no le pertenecía. Alma se acercó, paso a paso. Sus pies no tocaban el suelo. Su vestido, ahora oscuro como la ceniza, ondulaba en un viento que no se sentía. 20 años fueron suficientes, dijo. Ya no necesito el refugio. Ernesto intentó moverse. Intentó hablar.
pero su voz se había quedado en otro lugar. La sombra lo envolvió como una niebla caliente. Y de pronto, vio todo. Vio el día en que la encontró. Vio cómo sus ojos se abrieron por primera vez. Pero no lloró. Lo miró. Como si ya supiera quién era él. Como si lo hubiera estado esperando. Y ahora comprendía. No era él quien la había elegido. Fue ella. Desde el principio. La sombra entró en su pecho. Sintió frío. Luego ardor. Luego nada. Sus recuerdos empezaron a desvanecerse. Las calles. Los libros. Las risas. Todo borrado. Como si nunca hubiera sido. Y entonces escuchó su última palabra. No con miedo, sino con gratitud. Ahora eres parte de mí. Y lo último que vio fue su propio reflejo en los ojos de Alma. Vacío. Inmóvil. Y completamente extraño. Los ojos de Alma brillaban con una luz antinatural. En sus pupilas, Ernesto vio el mundo girar al revés. La casa, el basurero, los años compartidos. Todo deshaciéndose en espirales de sombra. Su cuerpo ya no le pertenecía. Pero su conciencia flotaba. Suspendida. Observando. Alma giró lentamente. Extendió los brazos. Y el espacio comenzó a reconstruirse. Pero ya no era la vieja casa. Era un lugar nuevo. Frío, simétrico, sin colores ni vida. Figuras emergían del suelo. Silenciosas. Altas. Con ojos plateados como los suyos. Todos la observaban. Todos sabían quién era. Y entre ellos, una nueva figura comenzó a levantarse. Sus gestos eran torpes. Como los de un recién nacido. Tenía la forma de Ernesto. Su cara. Su voz. Pero sus ojos. Ya no eran suyos. Eran completamente vacíos. Alma le sonrió. Colocó una mano sobre su pecho. Ahora tú me cuidas a mí. Y con ese gesto, Ernesto supo que no había muerto. Había sido transformado. No como castigo, sino como ofrenda. Para algo más grande. Algo antiguo. Algo que necesitaba tiempo. Y un rostro humano para entrar en este mundo. Y él había abierto la puerta. El nuevo Ernesto dio su primer paso. Mecánico. Preciso. Obediente. Los otros lo rodearon. Uno a uno, le ofrecieron una mirada. Como si lo reconocieran. Como si celebraran su llegada. Alma se volvió hacia el vacío. Sus ojos plateados parpadearon una vez. Y un portal se abrió en medio de la nada. Era una ciudad. Una calle. Gente común. Ahora sí, dijo ella. El cuerpo está listo. Pasó al otro lado del portal. Con su nueva creación siguiéndola de cerca. Ernesto, o lo que quedaba de él. No dudó. Ya no era un hombre con recuerdos. Ni un padre improvisado. Era un recipiente. Una máscara perfecta. Y cuando cruzaron al mundo real, nadie sospechó. Nadie notó los ojos sin alma. Ni la forma en que la sombra caminaba dentro de la piel. Porque parecía humano. Hablaba como humano. Pero lo que habitaba en su interior, no lo era. Y así, 20 años después, la criatura nacida en la basura, por fin entró al mundo. No para agradecer. No para devolver. Sino para reclamar. Lo que siempre había sido suyo. La ciudad no sintió su llegada. Los semáforos seguían cambiando. Los autos pasaban. Los niños reían en los parques. Pero algo invisible se deslizó entre ellos. Una presencia. Una grieta silenciosa en lo cotidiano. Alma caminaba entre la gente como si hubiera nacido allí. Elegante. Serena. Letal. El nuevo Ernesto la seguía. Con la misma mirada fija. Como un satélite sin voluntad. Entraron a un edificio de oficinas. Subieron por las escaleras sin ser detenidos. Puerta tras puerta se abría sola. Como si el lugar los esperara. En el piso más alto. Una sala de juntas vacía. Cristales amplios. Vista a toda la ciudad. Aquí comienza, susurró Alma. Colocó su mano sobre la mesa. Y el suelo tembló. Ligero, pero profundo. Como si algo bajo la tierra despertara. El reflejo en los cristales no coincidía con la realidad. Mostraba calles oscuras.
Personas con los ojos sellados. Edificios que se desmoronaban. Ernesto se colocó a su lado, esperando órdenes. Alma levantó el rostro al cielo gris. Durante 20 años me diste forma. Ahora yo daré forma al mundo. Y justo entonces, en lo profundo del centro de la ciudad, las luces comenzaron a apagarse, una por una. No por fallo eléctrico, sino por algo más antiguo, más hambriento, que acababa de cruzar la última puerta. Los teléfonos dejaron de sonar. Las pantallas se quedaron en negro. Los relojes se detuvieron al mismo segundo. En la calle, la gente miraba al cielo sin saber por qué. Una inquietud reptaba bajo la piel. Una ansiedad sin causa. Alma cerró los ojos. Su cuerpo flotó levemente. Y una onda invisible se expandió desde ella. Como un latido. En cada rincón de la ciudad, niños comenzaron a llorar. Animales huyeron sin dirección. Los espejos se agrietaron. Y aquellos que miraban directamente a Alma, olvidaban quiénes eran. Sus nombres. Sus familias. Sus vidas. La memoria era la moneda. Y ella estaba cobrando. Ernesto se acercó a una ventana. Su reflejo lo observaba con atención. Y por un breve instante, algo dentro de él pareció despertar. Un parpadeo. Un susurro desde muy lejos. Su verdadero yo. ¿Qué estás haciendo?, preguntó con voz débil. Alma lo miró, sin sorpresa. Lo que tú me permitiste hacer. Ernesto retrocedió. Su rostro tembló. Una lágrima descendió. No sabía de dónde venía. Pero dolía. Esto no era lo que quería. No era lo que debía pasar. Ella lo sostuvo del rostro. Su mano helada como piedra antigua. Tú no me salvaste. Tú me liberaste. La ciudad comenzó a rugir. No por fuego. No por guerra. Sino por olvido. Calles llenas de gente vacía. Miradas perdidas. Nombres que ya no significaban nada. Y en el centro, una niña del basurero, convertida en diosa. Los edificios ya no proyectaban sombra. La luz del sol se volvió pálida, como si también temiera mirar. Desde los hospitales, desde las iglesias, desde los hogares, los murmullos crecían. ¿Quiénes somos? ¿Dónde estamos? ¿Qué está pasando? La ciudad entera se deshacía en silencio. Y Alma, de pie sobre el mundo que no la quiso, que la abandonó, sonreía. No era una sonrisa humana. Era la expresión de algo que por fin recordaba su propósito. Extendió los brazos una vez más, los ojos completamente blancos. Y habló, no con palabras, sino con intención. Este lugar olvidó lo que arrojó. Ahora conocerá el peso de lo que perdió. Un círculo de luz se formó bajo sus pies. Rúnico, antiguo, palpitante. Ernesto cayó de rodillas. No sabía si era hombre, sombra o recuerdo. Solo sabía que ella ya no era su hija. Nunca lo fue. Y sin embargo, la amaba. A pesar del horror. A pesar del vacío. Una parte de él aún buscaba salvarla. Alma, no tienes que hacer esto. Ella lo miró. Por primera vez. Hubo silencio. Sus labios se movieron lentamente. Y su voz fue un susurro que parecía detener el tiempo. Ya no soy Alma. Tú solo me diste un nombre. Yo vine con otro. Y al pronunciarlo, las montañas crujieron. Los mares se agitaron. Los cielos sangraron en silencio. Porque no era un nombre. Era un llamado. Una invocación. Y el mundo, que durante 20 años no prestó atención, por fin respondió. El cielo se abrió como una herida. Un resplandor oscuro descendió. Como si la noche hubiera nacido al revés. Los edificios comenzaron a torcerse, a doblarse hacia adentro, como si quisieran esconderse de lo que venía. Las personas cayeron de rodillas, no por voluntad, sino porque algo más grande les había quitado el equilibrio. El nombre que Alma pronunció no existía en ningún idioma humano. Era antiguo, más viejo que la memoria. Prohibido incluso entre los susurros del tiempo. Ernesto sintió que su pecho se partía. No por dolor físico, sino porque entendía. Por fin entendía.
que la humanidad no había encontrado a Alma. Había sido elegida para albergar algo que solo fingió ser humano. ¿Qué eres?, logró decir, apenas en un hilo de voz. Ella lo miró con ternura extraña, como una madre que observa a un niño que no comprende. Soy la respuesta a lo que el mundo negó, olvidó y enterró. Detrás de ella, una figura colosal emergía del resplandor. Miles de ojos, piel como niebla sólida, una forma que no podía entenderse sin enloquecer. La ciudad estaba en silencio, como si el aire hubiera sido arrancado del mundo. Ernesto intentó cerrar los ojos, pero ya no podía. Estaba obligado a ver, a contemplar. Y mientras todo a su alrededor se disolvía, oyó una última frase. De Alma. De la cosa dentro de Alma. No me diste una vida. Me diste el camino. Y ahora, el mundo caminará por él. El coloso abrió sus ojos. Miles de ellos. Todos mirando en direcciones distintas. Pero uno se clavó directo en Ernesto. Y en ese instante, todo lo que había sido, todo lo que había amado, desapareció. Su niñez, su casa, su viejo taller de relojes. Incluso el momento en que encontró a la niña en la basura. Todo fue reemplazado por vacío. Pero no era olvido. Era sustitución. En su mente aparecían imágenes que no le pertenecían. Rituales. Lenguas muertas. Ciudades subterráneas. Recuerdos que no eran suyos, pero que ahora vivían dentro de él. Te abriste, susurró Alma, con una voz que ya no era solo suya. Y abriste la tierra. Ahora la tierra hablará. El coloso se inclinó. Tocó el suelo con un dedo inmenso. Y en ese punto, nacieron raíces negras, como venas que se extendían por la ciudad. Edificios comenzaron a agrietarse. No por destrucción, sino por transformación. El concreto se volvió hueso. El metal se volvió carne. Y las calles latían. El mundo ya no era mundo. Era algo nuevo. Algo nacido de 20 años de espera. Ernesto, ahora de pie entre ruinas que respiraban, miró al cielo quebrado. Y no supo si lloraba por el mundo, o por sí mismo. Porque en su interior, muy en el fondo, una voz empezaba a florecer. Una voz que no era suya, pero que le hablaba, como si siempre lo hubiera estado esperando. La voz crecía. Susurraba desde lo más profundo de su alma, como raíces expandiéndose por dentro. No tenía forma, no tenía idioma, pero Ernesto la entendía. Le hablaba de ciclos, de antiguas caídas, de mundos anteriores, que también fueron sembrados y cosechados. Le mostraba imágenes, mares de ceniza, torres construidas con espinas, niños con ojos sellados naciendo en silencio. Cada visión lo desgarraba más, pero no podía mirar a otro lado. Tú eres puente, decía la voz, y ahora eres semilla. Ernesto cayó otra vez de rodillas. Su cuerpo ya no le respondía como humano. Su piel se oscurecía, como madera quemada. De sus uñas brotaban grietas. Y en su espalda, algo crecía. Alma se acercó, con el coloso tras ella, como una sombra fiel. No hay vuelta, dijo ella. No naciste para salvarme. Naciste para llevarme. Y en ese momento, lo comprendió todo. Durante 20 años. La había criado. Sí. Pero también la había preparado. La había guiado. La había alimentado. Porque el amor que dio fue la energía que necesitaba su huésped. La entrega total. El sacrificio puro. Eso era lo que despertaba al dios. Ernesto sintió su cuerpo deshacerse. Pero su mente seguía despierta. Y mientras su rostro se convertía en máscara, y su pecho en piedra viva, oyó la última profecía. Tú fuiste el principio. Ahora, serás raíz del nuevo mundo. Su cuerpo se hundía lentamente en la tierra viva. No como un entierro, sino como si fuera absorbido. Como si el suelo lo reclamara. Como parte de su estructura. Sus piernas desaparecieron bajo las venas oscuras. Luego su torso. Sus brazos se extendieron hacia el cielo, mientras se endurecían como ramas retorcidas. Y su rostro. Ese rostro humano.
Quedó por última vez mirando al cielo quebrado. Alma se arrodilló frente a él, ya convertido en piedra raíz, y colocó su frente sobre lo que alguna vez fue su corazón. Todo lo que fuiste, me pertenece. Y con esa confesión, una flor negra brotó en el centro de su pecho petrificado. Al instante, el cielo cambió de color. Pasó del gris al rojo, del rojo al púrpura, y luego, a un negro profundo que no necesitaba estrellas. Desde lo alto, las criaturas del coloso comenzaron a descender, lentas, silenciosas, sin forma definida, pero todas guiadas por la misma flor. La ciudad fue absorbida, no destruida, sino transformada, reescrita. Calles hechas de espinas, semáforos que respiraban, escaleras que conducían a ninguna parte. Y en el centro de ese nuevo mundo, la figura de Alma, con su cabello flotando en todas direcciones, miraba el horizonte con ojos eternos. El mundo olvidó que el abandono tiene precio. Ahora lo recordará, por cada paso que dé sobre la raíz de su error. El silencio se volvió absoluto. No quedaba ni un suspiro de lo que fue. Solo el crujir lento de una ciudad que respiraba con pulmones nuevos. En cada esquina, brotaban figuras envueltas en sombras. No hablaban, no caminaban, solo observaban, como si esperaran una señal. Y la señal llegó. La flor negra en el pecho de Ernesto se abrió por completo. No tenía pétalos, tenía ojos, cientos, todos abiertos al mismo tiempo. Desde esos ojos, la nueva historia comenzó a escribirse, no con palabras, sino con visiones. Cada ser humano que sobrevivía soñaba con lo mismo: el basurero, la niña, la transformación, el coloso, la raíz. Pero nadie despertaba igual. Algo dentro de ellos cambiaba. Algo pequeño, silencioso, pero inevitable. Alma caminaba entre ellos, con los pies flotando a centímetros del suelo. Donde pasaba, el concreto florecía con símbolos, inscripciones que ardían en el aire, y luego se desvanecían como cenizas. Miró hacia el horizonte, donde antes había mar. Ahora solo había tierra negra, fértil, abierta, esperando. Esto no es el fin, murmuró. Esto apenas es germinación. Y al decirlo, las figuras en sombra se inclinaron, todas a la vez, no por obediencia, sino porque reconocían que la diosa había hablado. La niña que el mundo arrojó, ahora sembraba su reinado. En la carne del planeta, el viento cambió de dirección. Ya no era aire, era un susurro constante, una voz colectiva, que hablaba desde la tierra, desde los muros, desde la raíz. Recuerda, decía. Recuerda lo que negaste. Los sobrevivientes, aquellos que aún conservaban formas humanas, comenzaron a sentirlo dentro. Un latido ajeno, una voluntad que no era suya. En sus sueños, veían a Alma de niña, cubierta de basura, mirándolo sin juicio, pero sin perdón. Los ojos de la flor negra en el pecho de Ernesto ya no observaban el mundo. Lo proyectaban, lo diseñaban, como si fueran la mente central de una nueva conciencia que se expandía por cada rincón del planeta. Ya no había religiones, ni gobiernos, ni tiempo, solo ciclo, siembra y cosecha. Alma se detuvo frente a una figura en ruinas, una estatua rota de lo que alguna vez fue un templo. Apoyó su mano sobre la piedra agrietada, donde antes buscaban dioses. Ahora me recordarán, no con rezos, sino con raíces. Y del suelo empezaron a surgir nuevas criaturas, ni hombres, ni bestias, seres moldeados por memoria y barro, caminando en silencio hacia los confines de lo que una vez fue civilización. Llevaban flores negras sobre sus frentes, y en cada paso, dejaban cicatrices en la tierra, marcando el camino de lo que vendría después. Porque esto no era victoria, ni castigo, era germinación. Sí, pero también era advertencia. Las cicatrices en la tierra brillaban por la noche, no con luz, sino con memoria. Cada línea,
cada trazo grabado por los nuevos caminantes. Era una palabra antigua, que solo la tierra entendía. El cielo, ahora un abismo inmóvil, reflejaba el mundo invertido. No había estrellas, solo ojos, parpadeando lentamente, observando. Los mares ya no eran agua, se habían convertido en espejos oscuros, y en su superficie se veían escenas de lo que fue: ciudades encendidas, familias, infancias, todo deshaciéndose como humo. Los niños nacidos después del cambio no lloraban, no hablaban, sus ojos eran completamente blancos, y sus manos, al nacer, cerraban los puños con fuerza, como si ya supieran algo, como si recordaran el frío del basurero, antes de sentir el calor de un abrazo. Alma caminaba entre ellos, como una madre paciente. Sus pasos no hacían sonido, pero el suelo reaccionaba, se abría, brotaba, latía. El mundo fue creado con palabras, y destruido por silencio, dijo, con una voz que ya era parte del aire. Se detuvo en el lugar exacto donde, 20 años atrás, había sido encontrada. El basurero ya no existía. En su lugar, una flor negra del tamaño de una montaña respiraba lentamente, y en su centro, aún incrustado en la raíz, Ernesto, convertido en piedra viva, con los ojos abiertos, mirando, siempre mirando. Él fue el primero. El resto solo siguió el aroma de su bondad. Y en ese instante, desde el centro del mundo, se escuchó el primer grito del nuevo ciclo. No fue de dolor, no fue de miedo, fue de inicio, como si la tierra, por fin, volviera a nacer. El grito se propagó como una ola sin forma. Cruzó montañas, bosques olvidados, ruinas de autopistas cubiertas de musgo. No necesitaba eco. Se repetía solo, como si el mundo entero lo estuviera esperando desde hace siglos. Las criaturas que brotaron del suelo alzaron la cabeza al unísono. Sus ojos, sin párpados, se iluminaron con un resplandor interno, y comenzaron a cantar, no con voces, sino con vibraciones. La tierra temblaba con su canto. Los árboles se inclinaban. Los ríos invertían su cauce. Era un himno de regreso, de aquello que dormía, de lo que Alma despertó. En lo alto de la flor negra, ella extendió los brazos, como abrazando un cielo que ya no respondía al tiempo. Sus palabras surgieron una vez más, como decreto. Del abandono nació la raíz, de la raíz nació la memoria, y de la memoria, la reescritura. Las estructuras del viejo mundo se partieron en bloques perfectos, que luego fueron absorbidos por la tierra, como alimento. No hubo gritos, no hubo rebelión, solo aceptación, una rendición universal, ante algo más grande que el recuerdo humano. Ernesto, atrapado en la flor, seguía viendo todo. Su alma ya no dolía, ya no temía, solo entendía. Él había sembrado el fin, sin saberlo, y ahora formaba parte del principio. La era de los olvidados había terminado. La era de los recordados acababa de comenzar. El canto de las criaturas cesó, no por agotamiento, sino porque ya no hacía falta. El mundo había escuchado, y había respondido. Las nubes formaban espirales eternas sobre la flor negra. El cielo, como un espejo líquido, mostraba rostros que nunca caminaron la tierra, pero que ahora observaban, como si fueran padres que regresan a casa. Alma descendió lentamente por los pétalos de obsidiana. Sus pies no tocaban el suelo, pero la tierra florecía a su paso. No flores comunes, sino ojos. Ojos pequeños, infantiles, que se abrían, parpadeaban, y luego se cerraban suavemente, como si soñaran. El nuevo mundo no necesitaba estructuras, no necesitaba mapas, ni idiomas, ni leyes, solo memoria y raíz. Ernesto, aún petrificado en el corazón de la flor, empezó a fracturarse, no por debilidad, sino porque su ciclo estaba cumplido. Grietas recorrieron su cuerpo.
Luz dorada se filtró por ellas. No como destrucción, sino como liberación. Y justo antes de quebrarse por completo, vio a Alma por última vez. Ya no era una niña. Tampoco una diosa. Era la síntesis de todas las cosas que fueron arrojadas. Olvidadas. Pero nunca perdonadas. Ella lo miró con serenidad. Y sin hablar. Le dio una última verdad. Él asintió. Y entonces, Ernesto estalló en luz. Millones de partículas danzaron por el aire. Y en cada una, un susurro. Gracias por cuidarme. Y con eso, el primer ciclo del nuevo mundo. Cerró sus ojos. Para soñar el siguiente. Las partículas de Ernesto no cayeron. Se suspendieron en el aire. Brillando como polvo estelar. Como recuerdos que se niegan a desaparecer. Cada chispa flotante buscó un lugar en la tierra. Una grieta. Una hoja. Un corazón abierto. ¿Y dónde tocaban? La tierra hablaba. Voces suaves. Antiguas. Susurraban en lenguas que no eran de ningún país. Pero que todos comprendían. Porque no eran palabras. Eran sensaciones. Instintos. Verdades sin forma. Alma alzó la mirada al cielo sin color. Los ojos que colgaban sobre el mundo. Parpadearon en señal de aprobación. Y por primera vez desde que nació, sonrió sin sombra. El ciclo no era castigo. Era restauración. El dolor que ella portaba. La furia del abandono. El eco de las manos sucias que la dejaron entre desperdicios. Todo había sido parte del diseño. Ella no vino a destruir. Vino a devolver. A sembrar en el mismo suelo que una vez la escupió. Y en el centro de esa flor negra, donde antes Ernesto era piedra, ahora brotaba un árbol. Su tronco era transparente. Y dentro de él, corría una luz líquida. Como sangre de estrella. Las criaturas nuevas se acercaron. Se arrodillaron. Y uno por uno, pusieron la frente sobre sus raíces. Porque en ese árbol, vivía la historia completa. El llanto. El rescate. La crianza. La traición. La comprensión. La entrega. Y así, en un mundo vuelto raíz y reflejo, la niña del basurero se convirtió en la madre de todo. El árbol crecía en silencio. No necesitaba sol. No pedía agua. Se alimentaba de lo invisible. La memoria. El arrepentimiento. El eco de todo lo que fue negado. Sus ramas se extendían hacia el cielo sin estrellas, dividiéndose en formas imposibles, como si tejieran algo que no era visible aún. Y en cada hoja, una imagen, un recuerdo, una vida. Los seres del nuevo mundo venían de todas direcciones. Al tocar una hoja, veían fragmentos. Un hombre compartiendo pan. Una niña escondiéndose bajo cartón. Un abrazo roto. Una despedida sin palabras. No lloraban. No hablaban. Solo observaban. Porque sabían que en esas hojas vivía su origen. Alma, de pie frente al árbol, cerró los ojos. Ya no necesitaba moverse. Su voluntad era ley. Desde las raíces, una red invisible se expandía bajo el mundo. A donde antes llegaban cables eléctricos, ahora viajaban pulsos de memoria. Las viejas ciudades fueron enterradas bajo silencio fértil. Y en su lugar, comenzaron a crecer estructuras vivas. Templos sin techo. Pasillos flotantes. Puentes hechos de canto y viento. No había relojes. No había nombres. Solo ciclos. Y en el centro de todo, el árbol. El recuerdo. El primer acto de amor que, aunque incompleto, había creado un nuevo universo. Alma apoyó su mano sobre el tronco. Y éste respondió. Con una vibración suave. Como el corazón de un niño dormido. Esto es lo que soy, dijo ella. No venganza. No castigo. Soy el resultado de lo que no supieron cuidar. Y ahora, soy todo lo que queda. El árbol respiró con ella. Sus ramas crujieron suavemente. Como un suspiro. Del mundo reconciliado consigo mismo. Las criaturas nuevas, formadas de barro, sombra y memoria, se reunieron alrededor de Alma. Sus ojos, blancos y silenciosos, reflejaban no temor,
sino entendimiento. El cielo, que había sido testigo de la transformación, comenzó a abrirse en espirales de luz oscura, como si el universo aceptara, por fin, la existencia de algo que había sido ignorado demasiado tiempo. Y en ese instante, Alma habló por última vez, no con palabras, sino con presencia. Una calma profunda se extendió por la tierra. Las grietas sanaron. Los ríos nacieron de nuevo. El tiempo, ese antiguo tirano, se detuvo y se rindió. Ernesto, aunque ya no era hombre, seguía latiendo en la savia del gran árbol. Su amor, su miedo, su error y su entrega nutrían ese nuevo mundo. Y mientras todo respiraba al unísono, Alma alzó la mirada al horizonte. Ya no era la niña del basurero, tampoco la diosa del fin. Era solo el eco de una verdad simple. Lo que el mundo desecha, un día, puede convertirse en su raíz más profunda. Y así, el ciclo cerró con silencio, y el nuevo mundo comenzó a soñar.